Tini Bubagrani o imangno mukthang khaina bagwino tini chwng jotono thansa khlaiwi, thansani mari, thansa wngwi Tiprasarok phunugwi mankha hwnkhe bui chwngno kirinai, chini dabi dakti mannai, chini manthai chwng mannai, chwng bai chwng teibo thansa khai bibinno samung kaham chwng tang mannai. Kintu a jagao 19 tarigo NC Debbarma song Bubagrani thani thangwi soi potro wnglaikha, a Bubagra, tabukle chwng sorkar tongphano norok baino nwng baino thansa wngsinai. Nini moya patro Greater Tipraland no asol dabi, a kok sawi kagoj potro soi khelaimani se, tabukkhai o Mongol song, o Mongol song nang nungya kok sawi Bubagrano buini thani selengma singcha khaina nai tongo. Mamla. Bubagrani thani kubui tongo. NC Mongol song thani tatal tongo. Tatal bai kubui phellaio. Tipraland mano no maya no mano hinwi saka. Buphuru khai saka 80%. Buphuru khai saka mano hwnwi. Uswkang tok su sao chwng amtwi kok ma saya. Jokhon chwrai rok bai chini bini IPFT khainai rok bai swngjaka. Omo khai tamo sla. Omo tamo aswk mankha. Borok rok aswk kablai tongthok laikha, wak pun tok rathari chalaikha, baji sok laikha. Tini 2021 ni 19 tarik March o phaiwi, February mas ni 19 tarik o phaiwi, thansa wngkha hinwi hima loge loge sara Tiprasa amchaio. Jemon Lokhi Puja phuru baji soklaima hai, emon bai baji soklaikha, emon tongthok laikha, thansa sao muchungwi tong. Kintu ek sapta ni pore no a thansa borok sekagwi rikha. Sekagwi rikha, tamoni karone tamo mankha? Khaching chinta kotor saka, o Mahatma Gandhi ni bokhorok bosta chukti mankha. Borok a bosta chukti manmani bagwi tamo khe saka raja seat bisi sano. A nwng bai chukti khlai phuru raja norokno seat bo sanya, rang bo sanya, sudu thansa nini bwkha se sano.